Bismillahirrahmanirrahim. Ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faqaha fi dinihi man istafahu minal ulama. Yahtadi bihim kullu dhalin fi halaqil dhalami wal juhala. واختار منهم الزهاد والحكماء والكرماء وفضل منهم العارفين بالله والصفات والأسماء وأذاقهم لذة المحبة واطلعهم حقيقة الأشياء من الأرض والسماء والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد سيد المرسلين وإمام المهتدين وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه السادة الأولياء وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة الآية صدق الله العظيم. Hadratul mukarramin wal muhtaramin, para alim ulama dan guru-guru agama, para tokoh masyarakat, para habaib, para syaraib, para pembaca Maulid Al-Azab yang baru saja melaksanakan tugasnya, juga tuan rumah sekeluarga yaitu akhina fillah Haji Burhan sekeluarga, dan seluruh hadirin dan hadirat sekalian, para undangan, para saruan, seluruh keluarga sekalian, rahimana wa rahimakumullah, hadana wa hadakumullah, as'adana wa as'adakumullah. Pertama-tama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana malam ini kita dikumpulkan oleh Allah di rumah ini dalam rangka kita melaksanakan peringatan haul yang ke-17 daripada haul seorang ulama besar, seorang wali Allah Subhanahu wa taala yang menjadi kebanggaan dan kekasih kita semua, yaitu Abah Guru Sekumpul. Sebagaimana dalam syair tadi disebutkan, mudah-mudahan perkumpulan kita di tempat ini, kita berkumpul di tempat ini, mudah-mudahan akan berkelanjutan. Kita berkumpul dengan Abah Guru Sekumpul di dalam surga, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kemudian daripada itu, sebelumnya ulun pribadi mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada sahibul bait, kepada tuan rumah yang pada kesempatan ini mengundang ulun, meminta ulun untuk membacakan manaqib Guru Sekumpul. Namun sebenarnya ulun ini kalau di Martapura disuruh membaca manaqib Guru Sekumpul, kayaknya tak paling.
karena ulun ini orang wilayah Barabai membaca manakib guru sakumpul di Martapura. Seharusnya orang Martapura juga membaca manakib. Jadi artinya ini ulun ini hanya sekedar mengabulkan hajat tuan rumah. Padahal ulun sangat minim sekali dalam masalah manakib guru sakumpul. Amun dikatakan sebenarnya nang membaca manakib guru sakumpul ini seharusnya orang nang sangat akrab, nang sangat dekat dengan beliau, minimal murid beliau. Adapun ulun amun dikatakan murid sidin kada tahu jua pangarannya lah, belajar nang ba istilah lawan sidin kada biasa jua. Cuma ulun rancak hadir di pengajian sidin. Mulai sidin waktu itu membaca di keraton. Kawan ulun tuh masih ada, Haji Saleh. Haji Saleh. Jadi Haji Saleh itu dulu rumah sidin di keraton Haji Saleh ini. Jadi Mbah Nu menumpang 4 bemalam lawan Haji Saleh 4 badiam. Bemalam udah badiam bang. 4 bemalam menginap. Hendak mengikuti pengajian sidin hari Ahad di keraton. Sampai malam Senin sidin membaca maulid. Sampai pindah sidin ke sakumpul. Jadi waktu itu panggilan akrab tuan guru kita Abah Guru Sakumpul waktu itu masih panggilan akrab sidin guru keraton. Guru keraton. Setelah sidin pindah ke Sakumpul, maka panggilan akrab sidin menjadi guru Sakumpul. Nah, jadi ulun ini membacakan manakib hanya sekadar mengabulkan hajat daripada tuan rumah, bukan berarti ulun ini seorang yang lebih daripada pian kada, bahkan pian yang hadir di tempat ini tentunya lebih daripada ulun. Jadi kalau ada kekurangan, ada kehilapan dalam pembacaan manakib nantinya mohon untuk dimaafkan dan dimaklumi. Sebelum ulun membacakan manakib, ini sedikit saja karena manakibnya kita, sekadar tabarruk saja. Sebelum ulun membacakan manakib, kita perlu berbangga dan berbahagia hati bahwa kita ada mempunyai seorang tuan guru yang sangat dikagumi oleh seluruh masyarakat, bukan cuma di Kalimantan Selatan, bukan cuma di Kalimantan, tetapi bahkan di luar Pulau Kalimantan, bahkan di luar negara kita Indonesia. Ulun hanyar-hanyar tadi datang di Pulau Sumatera, di Tambilahan. Jadi mulai hidup sehari bulan Rajab sampai hidup 12 hari kalau kada salah. Jadi selama 15 hari ulun sebelum Rajab ulun sudah di Tambilahan, 15 hari selama di Tambilahan, diundang oleh kawan-kawan di sana untuk keliling-keliling memberi ceramah tentang Isra Mi'raj. Dan di situ nang ulun merasa bangga, selain daripada peringatan Isra Mi'raj juga diadakan haul Abah Guru Sakumpul. Jadi di mana-mana. Jadi ulun diminta ceramah Isra Mi'raj digabungkan lawan manakib sedikit Guru Sakumpul di mana-mana. Padahal mereka itu ada nang kada bisa berdapat lawan Guru Sakumpul. Padahal mereka itu bahkan barangkali ada nang kada biasa ziarah ke makam Guru Sakumpul. Tapi begitu mereka muhibbinnya, begitu mereka cintanya lawan Guru Sakumpul, di mana-mana di wilayah Indragiri Hilir, Tambilahan diperingati
haul guru sekumpul. Alhamdulillah. Jadi ini sangat membanggakan bagi kita. Nah, di situ ulun sedikit menyarankan sebagai tanda bahwa kita berbangga punya guru sekumpul. Kita berbangga punya Datu Kalampayan. Yang mana Datu Kalampayan ini adalah seorang ulama besar berkaliber dunia. Kita ampunnya, masyarakat Martapura ampunnya. Di Indragiri Hilir ada zuriat Datu Kalampayan yang terkenal, yaitu Syekh Abdurrahman Siddiq Sapat, atau yang terkenal dengan Datu Sapat bin Muhammad Afif atau Datu Landak. Nah, ulun menyarankan kepada masyarakat Tambilahan agar melestarikan kanang-kanangan kepada datu kita, Datu Kalampayan dan guru sekumpul, agar kitab Sabilal Muhtadin nang dikarang oleh Datu Kalampayan supaya dibaca di masyarakat, supaya dibaca. Karena Datu Kalampayan mengarang sebuah kitab yang besar, ngarannya Sabilal Muhtadin, mengenai kitab fikih. Itu cukup bagi kita orang Kalimantan Selatan untuk menguasai ilmu fikih dengan kita membaca kitab Sabilal Muhtadin. Kalau tauhidnya, itu ada Datu Kalampayan mengarang kitab Tuhfatur Ragibin. Itu cukup juga untuk sebagai iktikat bagi kita. Nah, itu nang rancak ulun saranakan di daerah Tambilahan atau daerah Riau, Indragiri Hilir. Itu sekadar oleh-oleh lawan kita semuanya yang ada di sini. Bahwa kita bangga beisi guru kita, guru sekumpul. Bukan kita aja yang memperingati, tapi di luar-luar pun orang memperingati haul guru sekumpul. Alhamdulillah. Nah, ulun sedikit membacakan manakib sekadar tabarrukan. Qala Syekhul Muallif rahimahullahu taala al-alimul allamah al-arif billah Syekh Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani bin al-arif billah bin Abdul Ghani bin Haji Abdul Manab bin Muhammad Samman bin Haji Muhammad Sa'ad bin Haji Abdullah bin Alimul Allamah Mufti Haji Muhammad Khalid bin Alimul Allamah Khalifah Haji Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Dilahirkan pada malam Arba' 27 Muharram tahun 1361 Hijriah bersamaan dengan 11 Februari Miladiyah atau 1942 Miladiyah di Kampung Tunggul Lerang Seberang, Martapura. Sini tahuan aja berataan lah, kada usah dijelaskan lagi di mana Tunggul Lerang, tahuan aja. Lain orang Barabai bisa kada tahu. Namun di sini kada kau dikisahkan lagi, tahuan aja berataan Tunggul Lerang itu di mana. Namun baca manakib di Barabai terpaksa membuka Google Map dulu. Selama di Tunggul Lerang, beliau tiada menyusuk dengan ibu, hanya menghisap liur al-arif billah Haji Abdurrahman atau Haji Adu sampai kenyang selama 40 hari. Al-alimul allamah al-arif billah Syekh Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani yang sejak kecil selalu berada di samping kedua orang tua dan nenek beliau yang bernama Salbiah. Ini rancak sidin berkisah masih di pembacaan waktu sidin baca nih, ngaran nenek sidin itu Salbiah yang memeliharanya dengan penuh kasih sayang namun disiplin dalam pendidikan, sehingga di masa kanak-kanak beliau sudah mulai ditanamkan pendidikan tauhid dan akhlak oleh ayah dan nenek beliau sendiri, serta belajar membaca Al-Quran. Dengan demikian, guru pertama dalam bidang tauhid dan akhlak adalah ayah dan nenek beliau sendiri yang selalu berada di sampingnya dan memimpinnya.
Sekalipun kehidupan ekonomi kedua orang tua beliau di dalam keadaan yang sangat lemah, namun mereka selalu memperhatikan untuk membantu dan meringankan beban guru yang mengajar anak mereka membaca Al-Quran. Kan kita tahu kisah Sidin guru sekumpul ini, waktu Sidin awal-awal belajar itu dalam keadaan miskin. Artinya kenapa kehidupan Sidin itu kan nyaman, kayak yang kita lihat miskin Sidin. Bahkan orang mendengar kisah Sidin itu, Sidin menukar kitab aja, menukar kitab bajuri dah. Bajuri itu 2 biji kalau Sidin tunggal bigian menukar. Kadang langsung apakah 2 jilidnya kadang nukar sajilid dulu. Akun aja orang menjual deh. Kada kawa menukar ke 2 jilidnya kayak apa? Kira-kira kalau pundukan nang ada wayah ini, kada ada sako nang tunggal jilitan menukar kitab bajuri lah, nang pondokan nang ada wayah ini nah. Masuki-suki wah ini pondokan nyaman. Amun nang dahulu masya Allah kan guru sekumpul Sidin menukar kitab tunggal bigian bajuri nukar sajilid dulu. Kayaknya tamat hanya nukar pulang. Masya Allah, daripada sakitnya Sidin dah. Tapi orang himmahnya kuat menuntut ilmu. Nah himmahnya kuat menuntut ilmu. Meskipun kehidupan ekonomi kedua orang tua beliau dalam keadaan yang sangat lemah, namun mereka selalu memperhatikan untuk membantu dan meringankan beban guru yang mengajar anak mereka membaca Al-Quran. Sehingga setiap malam beliau diberi sangu sebutul kecil yang berisi minyak tanah. Minyak gas loh bahasa kitanya lah. Minyak tanah untuk diberikan kepada guru Muhammad Hasan Pasayangan yang mengajar Al-Quran. Jadi guru Sidin yang pertama mengaji Al-Quran, guru Muhammad Hasan Pasayangan. Nah itu tuh. Saban malam dikirimi minyak tanah. Jadi amun kita hitung-hitung itulah banyak pada tika Al-Quran wahin itu biayanya tak setengah botol minyak tanah, botol nang halus tuh nang berapa? Saban malam anggaplah misalnya 1.000, nang sabotol halus tuh 1.000 minyak gas, berarti 30 malam 30.000. Wah ini 15.000 aja bayar tika Al-Quran banyak kuler. Anak hendak pintar ya Allah, anak hendak pintar bayar yuran kuler. Dalam usia yang lebih kurang 7 tahun beliau sudah mulai belajar di madrasah kampung Keraton Martapura. Selama 2 tahun kemudian meneruskan ke madrasah Darussalam Martapura sampai tamat dan tidak pernah sekolah di SD. Guru-guru Sidin tahuan aja barataan kita liong aja bacaannya. Dalam usia lebih kurang 10 tahun beliau sudah mendapat khususiat atau anugerah dari Tuhan berupa kasyaf hissi. Nah, kasyaf hissi itu aja kita, yaitu melihat dan mendengar apa-apa yang di dalam dan yang terdinding, itu kasyaf hissi. Itu orang nambah karamat tuh diberi kasyaf hissi. Cuma orang-orang wali kada itu target orang wali itu tuh kan pemberian Tuhan kasyaf hissi itu kau melihat nang tadinding, kau melihat nang gaib-gaib, kau mengetahui misalnya kayak kita berbacaan di sini, nah guru berbacaan di sini, ada nang berokok di luar tuh ketahuan Sidin. Nah ya kalau tuh jasin tuh berokok tuh sini pajahi. Padahal jauh benar tuh kasyaf hissi ngarannya. Ada orang hendak bailang, bahari itu ada hendak bailang, orang bailang bertiga. Di ulah Sidin banyut teh 5 buah. Wah ya Allah, apa guru boleh banyut teh 5 buah? Kada lawas, ada datang orang berdua pulang. Nah itu kasyaf hissi ngarannya. Kada kaya wah ini pang ada nama SMS bedahulu. WA bedahulu. Ulun guru anu hendak rumah pian ya kada. Itu bahari kada ada SMS, kada ada. Cuma Sidin tahu itu ngarannya kasyaf hissi ngarannya. Nah itu karamat. Ini banyak dialami oleh orang-orang nang karamat, orang-orang wali-wali dahulu.
Tapi kasab hisi itu sebenarnya bukan dicari-cari oleh orang nang wali. Nang karamat nang dicari oleh orang nang wali adalah istiqamah. Nah itu kala al istiqamah khairun min alfi karamah. Istiqamah. Jadi karamat nang paling harap tuh istiqamah. Belajar istiqamah, beribadat istiqamah. Nah kadang kalau bahasa kami di Badabaya itu luha-luhatan. Tahu luha-luhatan lah imbahan nu handak rajin, tak ada bersolawat handak 10.000, tak ada kulir parai. Nah ya kala tak ada rajin-rajin gawe, tak ada handak baduha, tak ada kulir parai. Itu kada istiqamah ngarannya. Nah ngaran istiqamah itu nanar rutin walaupun sedikit. Karena amalan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah amalan yang rutin. Walaupun sedikit ya kala ahabbul a'mali indallahi ta'ala adwamuha wa in qalla ya kala lah ahabbul a'mali indallahi ta'ala nang paling dicintai amal di sisi Allah taala itu adwamuha dawam rutin. Apa aja nang dawam nang rutin kita mengamalkan wa in qalla walaupun sedikit itu nang dicintai Tuhan daripada banyak benar tapi kada dawam. Nang berpengaruh itu ya nang dawam. Amalan nang apakah kita nang berpengaruh tuh nang dawam. Lain nang banyak lain. Nah kayak orang makan obat, Orang makan obat diberi dokter lah, diberi dokter obat. Nah pian obat ini nah 20 biji harus pian makan 20 hari. Mana bagusnya nang 20 biji itu dimakan 20 hari, lawan nang 20 biji itu langsung dimakan sekaligus, tapi mbah tuh kada makan lagi. Iya kan? Nang 20 hari itu dimakan 20 hari sebiji sehari. Lawan dimakan 20 hari sekaligus imbang itu kada makan lagi, itu kada maulah waras penyakit malah mati. Mampus kala. Nah, jadi beramal tuh biar sedikit tapi rutin aja. Amalan yang paling bagus itu coba napa aja amalan 40 hari coba, jangan di 3 hari ampe. Nah itu ngaran sidin istiqomah ngarannya. Dan kurang lebih dalam usia itu pula beliau bermimpi, tepatnya pada malam Jumat, melihat sebuah kapal besar turun dari langit, dan di muka kapal tersebut di depan pintu masuknya berdirilah seorang laki-laki berpakaian jubah putih sebagai penjaganya, dan di pintu tertulis Safinatul Aulia. Apa itu Safinatul Aulia? Kapalnya bubuhan orang wali. Aulia itu jama kalau kalimatnya. Nah, kalimatnya jama taksir. Jadi amun inya sorangan jangan disambat aulia. Terus sidin tu aulia aja. Padahal orangnya sorangan aja. Nang bujur sidin tu wali. Ya kala lain amun sidin tu banyak orangnya hanya disambat aulia. Waliyun waliyani aulia. Jadi bertuliskan kapal itu Safinatul Aulia, artinya kapalnya bubuhan orang nang wali-wali. Tatkala beliau hendak masuk ke dalam kapal tersebut, dihalau oleh penjaganya hingga beliau jatuh tersungkur. Dihalau itu diusir cakap kita lah. Beliau pun langsung terbangun pada malam Jumat. Berikutnya beliau bermimpi lagi dengan mimpi yang sama. Begitu pula pada Jumat yang ketiga beliau bermimpi lagi dengan mimpi yang serupa. Namun kali ini beliau diperkenankan masuk ke dalam kapal Safinatul Aulia tadi dan disambut oleh seorang syekh, dan beliau melihat di dalamnya banyak kursi yang kosong. Banyak ada berisi kursinya, padahal kapalnya kapal Safinatul Aulia. Banyak nang kada isi.
Setelah puluhan tahun kemudian, tepatnya sesudah beliau dewasa, beliau pergi ke tanah Jawa untuk menuntut ilmu dengan tidak disangka dan dikira orang yang pertama kali menyambut dan menjadi guru beliau adalah orang yang menyambut beliau di kapal dalam mimpi beberapa tahun yang silam. Dalam usia kurang dari 14 tahun. Kurang dari 14 tahun perlu kita ingatkan adalah usia Siden. Dalam usia kurang dari 14 tahun atau tepatnya masih duduk di kelas 1 Sanawi. Pasalah. Duduk di kelas 1 Sanawi itu kurang pada 14 tahun. Beliau telah dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala putuh, lalu tabuka ma'rifat Sidin, tabuka putuh Sidin tatkala membaca tafsir wa kanallahu sami'an basira, wa kanallahu sami'an basira, dan adalah Allah itu maha mendengar lagi maha melihat. Tatkala membaca itu dibukakan putuh. Kadang-kadang kita kisahkan kayak apa putuh itu dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makrifat lezatnya makrifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ujar guru dahulu ngisahkan ya, kalau guru membaca mungkin pian-pian barataan tahu aneh barataan nangaran makrifat itu kadang-kadang dilajarakan. Kadang-kadang dilajarakan. Cuma cara untuk mencapai makrifat itu nang kawa dilajarakan. Orang makrifat itu kayak makan kanyang kalau dilajarakan lah. Ayo ya, mon biasanya ulun nang kanyang, pian kada kanyang, ulun sadang aja pang berkisah nangaran kanyang tuh nang kayak ini. Merasakan lepian kanyang, kada terasa kalau kamu kalau disuruh makan juga makan. Ini kita nih kada lawas nih kira-kira kanyangan berataan kira-kira nih. Tumat-tumat saja pang lagi, tumat-tumat lagi kada ada lawas lagi. Mau diberi makan nih orang, yang kada tiga day berikan. Nah jadi kita yakin sudah, kita kan sebanyak-banyak membaca bahwa kita yakin guru sekumpul ini adalah Sidin waliyun min auliya illahi ta'ala. Beliau adalah seorang wali daripada aulia-aulia Allah Subhanahu wa taala, dan kawalian Sidin kada diragu-raguakan lagi. Karamat Sidin banyak, khariqul adat Sidin banyak. Nang khariqul adat nih karamat namanya lahi adat. Pian kalau biasa mendengar nang kisah motor mogok buati banyak, motor kehabisan bensin buati banyak hidup. Tuh khariqul adat ngarannya. Ada kalau pian mendengar kisah sedata, kada usah dikisahkan lagi. Amun seorang motor habis bensin buati banyak pada selesai rusak ya kalau Sidin hidup cuma aja Sidin asal bila sampai ke rumah karena sudah sampai motornya tuh ke rumah buangi banyaknya itu keluarkan jangan lagi dipakai ya, sampai ke rumah itu khariqul adat. Nah nang mengarang kitab nih Sidin mengarang kitab nih kan Tuan Guru Abu Daud dalam pagar ini mengarang nih. Tuan Guru Abu Daud dalam pagar izin menyaksikan seorang nangaran Sidin mengambil buah rambutan di belakangnya. Kada musim rambutan. Nah, kisah rambutan masak, ambil Sidin ke belakang aja Sidin rambutannya. Ayo, kada musim rambutan, seorang di mana kulihat? Itu ngarannya khariqul adat. Nah, tapi itu nang kita. Nah, cuma khariqul adat ini kalau terjadi pada orang wali itu ngarannya karamat. Kalau khariqul adat terjadi pada orang nang kada wali, apalagi terjadi pada orang nang fasik, itu ngarannya istidrak. Jadi khariqul adat itu jangan juga dipadahkan sobrataan khariqul adat itu wali lah misalnya tah. Nah di sini ada sedikit lalu membaca akan sedikit aja pang lah. Sekadar bawa bagi pengalaman aja pang. Karena kita di kampung-kampung di mata purane insya Allah kada. Di kampung-kampung tuh pian bila ada sedikit nang indah malah lain padahkan wali. Bahkan nak ada sing sembahyangan ada padahkan wali. Di kampung tak tamat aja sembahyang. Ya Allah ya Karim. Ini kan musim Isra Mi'raj nih di mana-mana berkisah musim Isra Mi'raj orang bicarakan masalah sembahyang ya. Tapi di kampung-kampung masih ada banyak ada sembahyang.
Padahal kan batamat. Ini macam-macam ajarannya. Orang bakal Tuhan lah sudah. Tuhan tuh kan bersembayangan lagi ajar. Ada juga. Ada nang sudah apa? Mahadang garak-garak Allah Taala aja lagi. Bila Allah menggerakkan sudah sembayang. Bila Allah kada menggerakkan pray. Kan ada juga nang kaita. Nah lalu kayak pegarang orang nang wali tadi, nang bujur orang nang wali. Nah ulun ada terdapat tapi pian kira-kira tahu aja juga cuma sekadar membaca akan benar ya. Qala al-Yusi naqlan an ba'dil a'immah. La yakunu syakhsu waliyan illa bi syurutin arba'atin. Nah itu. La yakunu syakhsu waliyan illa bi syurutin arba'atin. Tidaklah seseorang itu wali kecuali 4 syaratnya. Nah amunnya dapat nang 4 nih mau wali. Amun kada nang 4 nih kada usah dipadahkan wali dulu. Jadi kada usah kita buang-buang bensin bailang. Iya kalau buang bensin bener ya. Tulakon mengilangi wali. Bensin berapa, duit uang sango berapa, seharian ditinggalkan rumah. Jadi amun hendak menentukan orang wali 4 syarat. Al awwalu yang pertama ayyakuna arifan bi usuliddin. Yang pertama orang nang wali itu syaratnya adalah arifan bi usuliddin. Orang itu arif, mengerti, paham dengan ilmu usuluddin, dengan ilmu tauhid, dengan ilmu sifat 20, paham bujur-bujur sifat 20, paham bujur-bujur tauhid. Jangan papahaman aja. Kayak pegarang orang nang paham ilmu tauhid tadi, hatta yufarriqa bainal khalqi wal makhluk, sehingga inya kawa membedakan nang mana makhluk nang mana khalik, sehingga inya kawa membedakan nang mana Allah nang mana makhluk. Jangan tasarbu. Hendak melihat Allah najar. Nah, itu tasarbu ngarannya. Hendak melihat Allah coba baca ramin jar. Mana Allah? Mau becungkung lah Allah. Beisukan ke batang Allah bahira. Nang bepadah Allah tadi. Maulah kayak itu. Urang nangaran arif billah tadi hatta yufarriqa bainal khalqi wal makhluk, sehingga inya kawa membedakan antara khalik Allah maksudnya tah lawan makhluk. Wa bainan nabi wal mutanabbi, inya kawa membedakan nang mana nabi, nang mana nang orang bakaku jadi nabi. Kan ada dahulu di pada baik kalau bakaku jadi nabi. Nang si bungol pada mengakui ya. Ada hanyar-hanyar aja tadi paling 2-3 tahun tadi. Tapi kan lewat tangkap orang pang nabinya. Nih orangnya nang mana nih? Nang merawat, inya kan imbas tangkap orang di napa dimasukkan orang ke rumah sakit jiwa, ke bangsal jiwa. Nang bakaku nabi banyak muridnya tak? Banyak muridnya nama aku nabi dimasukkan orang ke bangsal jiwa. Ini perawat bangsal jiwa, ini perawat gila nih. Karena maksudnya perawat orang gila, kada perawat gila pang tak? Ini orangnya. Ini nang merawat takut aja nya tahu bener nang mutan nabi tadi. Inya kada bisa membedakan mana nabi mana mutan nabi. Nah jadi itu kada dikatakan wali itu. Karena kada bisa membedakan. Satu, jadi orang nang wali itu arif billah, kawa membedakan mana makhluk, mana Tuhan, mana nabi, mana nang bakaku jadi nabi. Ada sekalinya bakaku jadi nabi, ya tuh ada aja nama aku, ada aja muridnya, kan kayak apa? Asane nang kedua, ayyakuna aliman bi ahkami syariati, inya aliman dengan hukum syariat. Ini nang banyak kita tak abayakan. Samantang-mantang ahli tauhid sudah, samantang-mantang pandir Tuhan harat dipadahkan wali. Padahal ilmu syariat kada alim. Orang nang wali itu aliman bi ahkamis syariati. Alim dengan hukum syariat. Coba lihat ya abah guru sekumpul. Kayak apa sih dia? Nah itu lengkap sudah. Lihat ya abah guru sekumpul. Kayak apa sih dia? Ilmu syariatnya kayak apa? Kalau sidin membaca akan fikih luas keterangan sidin. Ulun pernah mengikuti malam Senin di sekumpul sidin membaca kitab Sabilal Muhtadid.
Ya kalau salihlah pernah guru sekumpul itu mungkin pian-pian 4 aja juga mengikuti. Itu malam Senin di sekumpul nang dibaca sidin kitab Sabilal Muhtadin. Kalau sidin menerangkan Sabilal Muhtadin, masya Allah luas keterangannya. Artinya sidin alim di bidang ilmu syariat. Jadi amalnya kada ilmu syariat tuh kada paham, jangan dipadahkan wali dulu. Banyak nong mun pandir Tuhan dilawannya bahimat sudah. Mun pandir syariat ya takutnya rukun udu aja kada paham. Takutnya rukun udu kada ngerti. Jadi aliman bi ahkami syariati naqlan wa fahman. Naqlan wa fahman artinya mengambil manaqal daripada Al-Qur'an dan hadis lawan memaham. Bihaisu law azhaballahu ilma ahli al-ardi lawajada indahu. Dengan sekira-kira seandainya Allah itu menghilangkan ilmu penduduk bumi, niscaya masih ada ilmunya itu di sisi orang wali tadi. Asaliso kemudian yang ketiga ciri orang wali nih ayat tasifa bil mahmudi minal awsaf, bersifat dengan sifat nang terpuji. Nah itu ciri orang wali. Kal wara'i seperti wara, wal ikhlas seperti ikhlas, fi kulli amalin pada tiap-tiap amal. Nah, jadi bersifat mahmud. Jadi amalnya orang tuh kada bersifat mahmud, ada orang wali. Kisah orang wali nih diilangi orang. Soalnya mau diilangi orang, manguyai orang, menyembati orang, menyembati wali anu di situ, kamu kada usah ke situ tuh kulitnya aja, itu kada apa-apa. Nah, kada jadi wali ngarannya karena kada bersifat mahmud. Orang nang bersifat mahmud tuh kada mau menguyai orang ya kalau wara orangnya apik dalam bidang pakaian, apik dalam bidang makanan, kada sembarang makan, kada sembarang hantup tuh kada. Nah, tuh nyamun nang halal kukut haram kawut, nah tuh kada wali ngarannya. Tuh wala fi kulli amalin, ikhlas dalam beramal. Coba lihat di rusak kumpul. Nah kemudian yang keempat ar-rabi'u ayyulazimal khauf abadan, selalu takut kepada Allah Subhanahu wa taala selama-lamanya. Kada pernah mereka orang wali itu merasa aman daripada Allah Subhanahu wa taala. Takutan terus kalau murka Tuhan. Makanya orang wali itu kalau menurut dalam kitab Hidayatus Salikin yang dikarang oleh Syekh Abdul Samad Al-Palimbani, orang wali itu nang sunat kaya wajib. Nang sunat tuh kaya wajib manggawinya tuh. Nang sunat kaya wajib artinya diperhatikan pada manggawi nang sunat tuh. Nang kaya wajib bagi kita. Nang makruh kaya haram. Artinya apa? Nang makruh itu takutan pada manggawi. Kada nang haram aja pang diliungi, nang makruh takutan benar. Itulah sifat orang wali. Kita kata tah. Nah jadi nang 4 macam tadi sudah cukup paduman bagi kita untuk mengetahui supaya kita ini jangan dibunguli orang. Ternyata nang 4 macam ini ada pada abah guru sekumpul. Ternyata nang 4 macam ini ada pada abah guru sekumpul. Jadi kali diragu-raguakan lagi kawalian sidin. Wallahu a'lam. Hingga sini aja kan sebanyak-banyak kalau ini sama kayak malajari orang negara baulah dapur. Nah kayak itu tah kahaharatan kalau malajari orang negara baulah dapur amun ulun bacaan menakib di martapura nih. Jadi cukup aja ingin sini kada sebanyak-banyak, mudah-mudahan kabul hajat aja daripada tuan rumah sekeluarga kita nang hadir barataan dengan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan berkat wali-wali Allah Subhanahu wa taala, dengan berkat abah guru sekumpul, dengan berkat guru-guru kita barataan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan hajat-hajat kita, mengampuni dosa-dosa kita, mengampuni dosa abah mama kita, mengampuni dosa guru-guru kita, jiran-jiran tetangga kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan zuriat-zuriat kita, anak cucu kita menjadi zuriat-zuriat yang saleh dan salehah.
dan mudah-mudahan kita diberikan kebahagiaan dunia dan akhirat, dipanjangkan umur untuk ibadat, dipanjangkan umur untuk taat, dan mudah-mudahan apapun yang diberikan Allah kepada kita, ilmu, harta, keluarga, dan semuanya mudah-mudahan diiringi oleh Allah dengan berkahnya. Dan mudah-mudahan pada ketika Allah mengakhiri hayat kita nantinya, Allah jadikan kita golongan orang yang husnul khatimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah ya Rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu was sana'u kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم اجعل هذا جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا بعده تفرقا معصوما وعلومنا علوما نافعا وأمورنا أمورا ميسورا ورزاقنا رزقا كثيرا حلالا طيبا مباركا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا ضالا إلا هديته ولا موتا إلا رحمته ولا عدوا إلا خذلته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي رضا لك إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا أبواب العلم وزينا بالأخلاق الحسنة والحلم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ودخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.